Cov no yog tus ntses pas paj loj no tus no na. Tus ntses loj peb muab coj los mus, kuv muab coj los las ntsev. Kuv muab coj los las ntsev cov me me aiv tom no ces kuv muab ntses qaub no na. Ib ntsis kuv mam qhia vib thi ua ntses qaub rau nej saib thiab os. Ua ntses qaub cov no ces muab ua ntses las, muab ntses qha. Cov tsi xyov a. Cov no kuv muab phua, kuv muab phais rab qaum. Lauj Vaj, kuv tsis laib nqa lawm. Cov no na muab ntses qha na, muab ntses qhuav. Kuv twb las me ntsis, muab me ntsis ntsev npoo phoo rau tag lawm. Cov tom no cov qe ntses, cov ntses lub caij no yog lub caij muaj qe ntses muaj qe os. Muab tus loj loj no qha thiab. Ub, muab tus loj loj no qha thiab. Muab phua ob sab qha, rau qhov yog ib tug loj loj tsam ib ntsis nws tsis qhuav na. Ces kuv muab ua laib no ces muab qha na. Cov nqaij muab luas laib ces nws zoo li no. No twb muab tus ntses luas tag yom. Tus ntses no lawv tua xwb na, tus ntses no lawv tua xwb ces lawv thiaj li, ob lub qhov no no yog ob lub qhov lawv xuas hmuv tua na. Tus ntses no loj cov qe laib npaum no tiam na. Tus no na, yog kuv tus mej khuas na. Tus no yog kuv tus mej khuas, kuv tus mej khuas no ces yog nws los ua rau kuv noj ces tsis phim vam nej no li na tus no na. Tus no xwb tiam sis ua zaub mov mas qab tas tas li os. Lawv no tab tom muab tus ntses, tus no yog tus pas nais na, tus ntses pas nais peb yuav muab cov pob txha coj los mus tso dej kom loj ua tus, yuav muab cov pob txha no coj los ua kem, muab coj los ua hau xyaw qaub noj na, cov no cov pob txha na. Ho cov nqaij ces nyob tom no na, cov nqaij no. No tab tom tub ua laib cov kem, cov pob txha thiab cov taub hau na. Muab hau, tub muab hau xyaw qaub na. Twb siav lawm qhov no na, twb siav lawm ces mus ua cov laj tso, ua cov kuaib pas tso. Na qhov no cov nqaij ntses na yom, cov nqaij ntses twb muab hlais tau tag na. Muab hlais tej dej loj tsawv os, hlais tej dej loj tsawv ua los thiaj li tsis ntsug ntsug na. Ces pab no hlais laib no ces muab cov maj naus, cov txiv lws qaub no na yom, muab coj los mus, muab coj los tsi kua rau na. Muab tso kua, muab tso kua qaub li no rau cov ntses ces muab cov ntses no rau cov kua qaub no pab mas li no dab tsi ne, 17 nas this tej ntawd xwb na, 15 nas this. Ces cov ntses no yeej khov kho tag na yom. Cov ntses no cov nqaij thiaj khov na, nws thiaj li tsis tsw nyoos na. Thaum nej xuas laib cov nqaij ntses no ces muab rau cov kua qaub no na. Kua qaub. Kua qaub yuav tseg zog lawm, me tav muab ib lub maj naus tid los ntxiv me os. Los nyob tim thiab tim ko ne. Ces cov ntses yeej ntawv zuj li os. Koj txhob rau nrov mas ne. Muab xej meej nau li no kom li ntawm 15 nas this tej ntawd ces cov ntses khov kho na ces koj mam coj pais maj mam muab kib na yom. Mam tso fais ua ua ces muab kib kom nws tsis txhob tawg na. Muab li no cia xwb na. Ok, muab no cia ib me ntsis kom cov nqaij no khov kho rau mam li rov qab los kib rau nej saib. Nws muaj ntau ntau tus xuj ua na, muaj ntau ntau yam ua. Muaj ib co yam ua no ces maj mam coj mus hlab, muab cov kua no tsi na yom, tsi cov kua meej nau no ces maj mam muab cov kua coj mus rhaub ua kom kub kub npau npau ces mam li muab cov ntses no mus hlab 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 rau xwb los muaj. Ho tej zaum ces muab cov ntses no mus hlab rau cov kua dab tsi no nqaij ntses hau ntawd xwb los yeej tau, tab sis mas kuv ua tus xuj no kuv ua tus kib na, nyob ntawm tus nyiam xwb na. No xwb los ib ntsis mam los qhia ua qhab tos tauj pais rau nej saib. No yog kuv cov khwj kuv yuav ua laj pas yom. Nws muaj hauv paus dos liab, nws muaj npais khib hmuj xuai, muaj qhaj, muaj hauv paus tauj dub. Ces tam no ces ib taig yog kua meej nau, ib taig yog nab pas, ces tam no yog cov kua ntses puag ta kuv kib na yom. Kuv kib ces nws muaj kua ces kuv yeej npaj leb txuj lom. Cov ntses ces kuv xuai lawm li no na, kuv tos kom nws txias tso rau kuv mam li los pus rau nej saib os. Ces thib no kuv cov ntses no nws txias tag na yom, nws txias tag thiab kuv twb yeej pus qab qab los, qab qab tas zog li ces kuv rau cov no rau xwb na. Rau kuv txob, rau no sib koj noj kom tau. Cov no yog cov dos ne yom, cov dos liab, ces cov no tauj dub. Ces cov tim no yog npais khib hmuj thiab qhaj na. Maj mam rau no xwb, kuv xuas tes kiag xwb na, maj mam yug yug. Twb tso qaub no tej tus txaus rau tas os. Yom, npaj no kuv tso cov, cov no yog cov hmoov nplej kib na, cov hmoov nplej kib no kuv kib kuv xwb thiab os. No xwb, tsam ib ntsis ces tuag tas thiab. Tso rau rau na. Ces tso zaub txhwb. Ces tiav li no xwb, tais kuaib pas na. Ces mam li tso me hom laj no rau xwb. Tiav na, ntxim qab heev na. Ua noj yooj yim xwb, muaj ntau ntau tus xuj na yom, tab sis ua noj li cas los nyob ntawm yus nyiam xwb na. Ces hnub no kuv ua tus xuj li no noj na. No xwb, zoo siab nej los koom kuv na.